Henthoi phone du kakpa kauraduna phone du sotumak pairami. Luching henba Henthoi ga Sonia ga wari sanari badu tabada thamoi da masing khangda China pirak bagom masa pumba niglap tawi. Makata na wari du tabo ki pangalai raktraba male kol du sukaklami mamit ani du su ira cheli mana nupi du dangang bi khiba jaibi khiba mayam du ningsing laktuna Luching henba konjal niglap taw na hairi. Oh ay se kaya da pat khidrabanu mara lai tabi mabo ay na kaya da awaba pikraba ay mangondi yam soikre ay lale mapidu sutap na sinthari amuk subhamlam badagi haugalakuna hen layman na layriba room du dala ami Luching hen batapna room adu da jangakuna akoy badu da yengami mana asum yengbada table mathakta thamdun layriba phone du hek ubada hatu sangsinduna phone du da yenglami phone gi laimai da tariba mabani ki photo du ubada ngai hakte awabu du kautho momon tawrakli nongma function numita kapkiba photo ni wallpaper thamlamiba makhoi ani ki photo du sudari makhoi ani ki momon minok du wallpaper du da mitkup da yengduna lairi Luching henba amuksu nokphe tawna camera da changduna khudakta ma masa ki photo du selfie da kaplami aduga amuk wallpaper da haplami machin da sutap na soli sioi diare asi haiduna phone du thamlamduna room du dagi thoklai Luching hen mangasidi masado irang langjai hen laima bu sukhudak du da uningai mana tawriba du karino haiba ma masa phau gyan ta sadre amuksu mathanta khandaba nate aina manung sirabra haiduna amuksu khallibani aina tawribasi ma bu nungsi baina haiduna ga pungsu marita silaklami Luching henba mapanda yam thona thoklai nupi du ngairibagum lakdene mase haina mangak du thangat yengli asumna lairingai gari ama thauji laklami gari tu dasu aduma khangba ngami hen lai mahala e haiba Luching henba hen lai maki gari ni khangabada nokphe tawna imong da amuk hatu sangki hen lai masu gari dagi kumtharakduna magi romna changakbaga phamung da longne hipthai amuk supuk haugatuna phone du paikhatuna yengba matamdari Luching henba ki photo du magi wallpaper thamlamba du da ingakna machin da soli ai bu karam kanda si photo se wallpaper thamlamino photo se ai ki phone da yaude asi haiduna wakal du ngai hakhalami khalle haijaba khakni wakal da gi chanaba paukhumdi phangba ngamlamde as ai am ta khangdreda sumtum chilaga leibadi yadabana nongmagi mathau kaidana tawrami numit chupung ta taraduna masu chak enchang thomlami Luching henba madi phamong du da nokmi tawna lairi pungchu thengjilakpana chak thongbadu loiraduna Luching henba bu ko bulaklami hen lai matapna Luching henba gi manakta changakduna chak loi haure charasi Luching henba kaisumong hada hanagi matawgam yare nang tho omo hen lai masu machin do haifet chukatuna hatu thokri Luching henba sunok pe tawna thokri banupi tu gi matung inari hen lai ma Luching henba gi sak saruk du thangdokduna table da thamlami Luching henba sutapna sangsilakduna phamlami hen lai ma Luching henba da haifet yeng khalaklami mani yengbada ngasai magi wallpaper da thamliba TV duga likhiba phurituga haujik litliba phurituga chapmana baduda wakhal da khali kaino yamung se aigi rom daga changam bachalane hen laimadi wakhal da ungduna lairi Luching hen basu chaksta basu loiraduna phamlam badagi haugalai Luching hen bakan takna oi kaino swai shida mu unglishina ungpham leitabagi maung daga hen lai mai khang na ha kai ung de Luching hen ba
haifeta magyengamduna thokige tawbaga henlei mana taha khamlai nang ngasai ai girum da changamra luching henba mamai suklap onthoraktuna ai di kaidawagi nang girum da changriba chumna hangbani asi haiduna mamai to muknon thaki luching henbasu henlei mada suklap yenglamduna thokhirami luching henbani hek thokkibaga henlei ma sor sangno honto haidei waidum sangi ma hek thokkibase wadu ngang na masu chaktu charami chak tokpaga tabak loishinbaga pung 8 makhai muktarabani henlei ma tabli magi room da changaktuna room gi thongdu lonchinduna mamai leithorakpani adubu nupaduna munna mangonda munna yenglam leirambaduda khangpre khangna lauri ima luching hen mami chokna kaidore nang namuk laureiduna hen leima mariga tali kem daude luching hen ba hen leima da munna yengduna adumak leirami hen leima su luching hen baga michana bangamda mamai dunon thaduna leirami luching hen ba handakde tapna wangang lei nang wabra nang kapra nang sauningbra nang warobra aibo hen lei ma handakde ingak tapna non khalai luching hen basu makha tari nang warorong gane ingonda ai soikri ai lankri ai bungak biyo haiba wahaide ai hairoi ngakpi bangakpi dabadi nangi wakalni adubo ai nangonda amuk hana nangbudi kaphalaroi nangonda susairaroi aduga amuk su khonjal du tablap makha tarakli nangbu kaphanba wahanbagi aibusu nangna piring badandi piyo ai harau nangna pi badandi do isani yajage hen leima luching hen bagi wahai duda mapi su sinthari mapukning su tanik lauri luching hen basu makha tari aina hairiba wase nangonda hena chaina pibo oina thoklaba nangonda awaba pibo oina thoklabadi ai hairaroi asi haiduna luching hen basu mamai tu tapna non thaki hen lai ma kanghaude luching hen babu chena konchili kapli wasu ngangi yambo ai nangonda sawbadi ngamde koina waro basu ngamde yambo karigino khangde yambong na phanangang labasu ai yambong munuksidabadi ngamdiye luching hen basu tapna hauji khaktada hen lai mabu konchen makok ta tapna nan thabi kapatu o haibagi matagomna hen lai madi mapukning nuksina kapli hen lai magi matawduda nokphe tawna luching hen bana laknare yam kapase nasak thijale haibaniko asi haiduna luching hen basu hen lai mabu nokhathan mapi tu dai thokpirami seba kapkanu hen lai masu kaparoi haiduna makok tu namlami matawdu angang machada kapatu o haiduna themba matamda kapasat tokibagom hen lai masu kaptu toklami luching hen mo monokna adunidana aigi angang machadi maramokpani hen lai ma machindu paithokduna khara oina rap tawna ai bo angang macha kaina yambo ai angang natri leisabi phadana yamung da luhonga ini khangaba luching hen manok mi khangi angang macha hung hayam torkano thamoi se kainom tawri asi haiduna makutuna mathabak ta pairami hen leima luching hen bagi matawduda nokthori luching hen basu hen lai mana nokpadu mitkup ta yengjai hen lai manokpadu khara taptharaga hairei yambo tumluro luching hen be itantanna talei thandumba laonangsu hen lai manok phetawna aidi sida somtomni yambo chatlu thingi asi haiduna namdana luching hen mabu thokhangi aduga masu phamungda kakhat nokphe tawna wakhal nungai na tumlami ayuk pung 8 muktari hen leima nahan khai matogom thaba ingkhang loisili luching hen basunga sidi hen leima gi manakta suru na iduna leire hen leimana
Yambong ngasai aigi nakda suru naiduna laira'ise. Luching hen bathausada aigi nupigi manakda suru naiduna kanada nairune. Adoiso chatlo kada lairamo. Tale aigi nupi senajaba. Hen laima machin nupaitho oinarap tawna. Yambong irang yam tawrakanu pakde. Luching hen basawjinara'i. Aina ngasaidagi ngangise pakde kaina hai phai. Asi haiduna satkhige hek tawbaga hen laima pakhatna luching hen bagi makhut pai khamlai. Yambong ngaikho aidu soikreba sorry. Asi haiduna peri tawi. Magi mataudu nungsiman kraba male. Luching hen ba sawjinarambado hauji khakta nokphe tawraktuna hairi. Yambong sawdeba nangsu thabakai ka lushinjaro. Yambong sui sase press am doi thoge. Luching hen basu chatkirami. Hen lai masu magi mathaudu makha chathari. Bungsu thengjilakbana anidu magi thabang mafamda chanarami. Luching hen ba thabak mafamda chattaba makhai khara chikpa mafam amada laklami. Mana lakpada Milin chu mafam aduda lairami. Milin Luching hen bagi nakda harau changsinduna hairi. Luching aidi ngarang nangna unase hairakpaduda haraubada loire. Chummi ngarang nungdang Milinda ngasi unase haiduna message thakibani. Luching hen ba Milinda mamittu khojilap yengduna nangdi kaigi harauriba aina unase haibada. Luching hen ba mityeng na hanglakliba wahangduda kitangdi khautak charami. Hen thoi marai tatli. Aina haraurishidi ataigi natida. Sum wadu makata na haiba sungamde. Luching hen ba marak phathatlaga haira ithausada. Nanga iga marup nangna kaidonungda aigi thajaba manghalu haina khankibani. Adubu nangdi marup masak khangdaba. Marupna marup amagi thajaba manghalabani. Ngasti haiba numichidagi ainanga loina basu pamdre. Ainang kanano masak su khangde. Ibani amuk khana kaunaragumsi. Luching hen ba hainadana. Hen thoi nang sibu karama nupino ikai basu khangdaba. Ainanga makeup ama phau lebinaba hangoi. Hen thoi mapi ira chenna. Luching ai soikre. Aibo mukta ngakpiyo. Aina tawriba pumnamak aina nangbu nuksirubagini. Ainang buthamoi sengna nuksi. Luching hen ba hainadana. Hen thoi nang sibu karama nupino ikai basu khangdaba. Ainanga makeup ama phau lebinaba phau hangoi. Asi haiduna Luching hen basu chatkirami. Hen thoi su mamai nontha kaptun lehaure. Nungdang chak toknaraba matungni hen laima Luching hen bagi phamung du pham thabiri. Luching hen basu suru nei hen laima da laknari. Angang macha nangi na samse amuba sanglase. Hen laima su pham du semna khumlai. Sida ngang jagi na wana sanglini khangaba Yambong. Hoiba khangeba ado nangna sam musuka mubada yengningai yamna su phajadoi mali. Phajadabani Yambong aidi sam mubase. Aingondadi yamna phajai. Aigi angang machanaga samga mubase. Asi haiduna nokphe tawi. Hen laimasu nokmi tauri. Ani du ngasidi harau nungsi na wari sanari. Hen laima hakang wawa chalaga. Yambong ai tumningi. Luching hen ba mamitu khojilap tawna nangdi gaida tumdoi ba. Hen laima phamlambadagi haugatna kainu Yambong aisu aigi gaida tumdana gaida tumdoino. Luching hen ba hen laimagi khudang pai singsin. Nupidugi nakong mayada tapna sangshinduna hairi. Sisu nangi kani ngasidagi khoinigi kashida tumgadabani. Hen laima mamit kadu tagup panglaga ingangak na lairi. Luching hen basu hen laimagi makhut chetna sukra thadokda nupidugi mataududa nokmi hairi. Adumaini yenglakanu mihulse phathaba ngamde. Thamoigase dak chongli yengira aigi mihulse. Hen laima marai tatli tali yeningde
Luchinghenba Henlaimana hairibadu tade nupidugi makhutu paiduna magi thabak mapaduda thamduna amuksu hairi aigi mihulgi makolse tarabra angang macha Henlaima ithak takatna haibagum mangaktu nomli Luchinghenba sunok phetawna nupidugi mamaida nakna sangsilai Henlaima nupadugi inthokduna Iyambo ai tumbagi yamung shudumo Wado haiduna phamungda phanchong khatuna topsinaba sari mamit ushinaduna Nupidugi matawdu khangbana Luchinghenbasu nokphetawna phamungda hipthari aduga lagnabagum kaigum hairi tumsinabana kanaroi nupi Henlaimasu adumak mamit ushinduna leiri Luchinghenbasu hande adumak makhatari angamacha sei yamung de yenglo nangdum dra haibi yamung khangi ngasidi aige angang macha bu peni yengjaraga dumge masige yabadi bibiyo Mamit ushin tumsina basaramba nupidu nupadugi wahaiduna mabukning nuksiraba mali mamit tapna pangthoraktuna nupaduda chena konchilami nupa masu nuksina nupidu bu konchin birami